Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan si aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Hongkram Rongthiram Kro arong along Rekpi Rongker Krakdi mesen pen thokjirpon. Phu Inglongchiri Lokhimon adovan pen seme ingdeng 36 Lokhimon karcho arni talondun. Borchan Bey arong along seme Than Rongker Krakdi mesen pen pachunpon. Bang 16 nimarli atum pen chingrum pensi Sengme Ruthe Catering Group pu kachesengpon. Barika Teron arong pensi Than Rongker Krakli mesen pen pachunpon. Upper Dikrong SGB Kathar Ingti arong seme Than Rongker Krakli mesen pen pachunpon. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Karbi aron barim chokli chophijo atum ke hako ahut pen seme ningkan esek rong rup chepame senji aphan ke Rongker chakli ponpon. Lapuson thakthak si kedamtang Thangthang niphai 4 ni seme Nijang Karbi Anglong Rongkhang havar Hongkram Rothiram Kro arong along pen seme penang ningkan esek rong rup chepame senji aphan pusi rong amekar sarlar atum pen chedung cherek ponsi kedamtang Thangthang niphai 4 ni Rekpi Rongker thokjirpon. Labangso chethok chejirpon along seme vumut vukant anghoi alangpong hanve angthin anta mesen. Chethok chejir ateng le putangte rong rup isi ke ningkan esek abangke thangsungse pin pen mesen pensi dothak vong longji pusi rong asarte Ronthiram Kro pen pachinipon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Abangke la rek sarpo aphan ahokpet si kethokpon penak amat neli abang lasi Rekpi, Rek Rongker pusi neli irponlo. Lasi Than Rongker pulo tangte nelitum la longri sarpo aphan sitame longri athan si klempon nangkokpo. Sitame thoi sor aphan sitame thoi sor athan si klempon chot nangkokpo. Sitame neli abang kalidet. Mane ahokpet la longri sarpo aphan ta ahokpet longri sarpo aphan vek si nelitum kethokvek. Sitame athan pu aphan le kethok kalidet. Lasi nelitum abangke la Rekpi Rongker pu sitame neli ma kethe kanti kethe aphan si thokponlo. Laso adung ilitum thoi hima jo hima aphan thokponlo. Lapen laso adung abangke nelitum la Nodi Recho Kongkar Recho Langpi thokponlo. Laso aphi abangke nelitum la Hongkram athan nelitum chethokponlo. Lapen laso theng Hongkram adong laso atheng thokponthulo. Laso aphi nelitum thokponthulo. Murti thokponthulo. Anparke anokbe la nelitum thokponlo. Lasi nelitum kipipon abangke lalo, vo aphai ke jon 10, lapen hanve aphai abang jon 4, lapen hanve kipipon abangke nelitum dak longri sarpo aphan bi-ik alo, lapen vo abangke apisi nelitum pipon, lapen thoi sor aphan ta thonak thaksi bi-ik alo nukun, lapen vo-ik ati la thokponlo, piponlo, lapen Langpi aphan abangke nelitum bi-ik api lasi piponlo, lapen vo abangke alo ke-ang, lapen than abang aphan ta lason athak nelitum bi-ik alo, lapen vo abangke apisi thokponlo. Lasi kadokave pini ladak kethokpon kejirpon abangke ar-e pen chenglok, lapen dak labangso hamphang isi along kethok an sitame kethok kejir abangke mesen, vomut vokan pen chenglok, kadokave la hanve kachingto pen chenglok, angthin pen chenglok, arnam kitap pen chenglok, kadokave me-en mesen me-et si dopon. Neli pini labangso kachethokpon along angthek kachethekpon along ateng abangke lapulo. Nelitum piningkan isi isi ke nelitum la rong rup kadokave sitame rong arat do-an, neli rong arat do-an sitame tikuk temang aveji, lapen ke rengdok rengni kadokave choklem chodam aling sita chokchime chokhan meji. Kedamtang Thangthang niphai 4 ni Diphu Inglong Chingri along kedo Lokhimon adovan along ingdeng 66 Lokhimon karcho ajaimek padopon. Jaimek ateng pen kedamtang Thangthang niphai 3 arni pen pangchengponsi non kevangji Thangthang niphai 7 nipho apharman saidengponbomlo. Lapen kedamtang Thangthang niphai 4 arni abangke adap porphai apor malom pen manpeng choklim kurupo apending rat aphan rat pen kurusar aphan ingkung pho aphan karcho padopon. Lasonsi adap porphai 9 ra achitim abangke hon kecheng kangthir, sumbelat kangthir kachelar lapen porphai 1 apor arni kangsam puthot honjeng kachelar, sumlet kangthir kachelar lapen ke porphai 3 ke aro karcho jirpho lakha kadokave aron ateng pensi archopon. Karbi Anglong along alongtin Lokhimon Sangha adovan along pen semi apor ateng pensi karcho pedoponlo. Lapen Karbi Anglong arat atum Lokhimon adhorom aphan kekroi arat ning isi kachoklem kachedam ningkan esek pen okprat kemesenji aphan semi Hemphu Lokhimon along sitame hirjume hangponlo pusi Inglong Chingri Lokhimon adovan achari asaiphu lapen saiphu kong atum pen pachinipon. Si itum labangso dak Diphu Lumbajong havar dak Inglong Chingri Lokhimon adovan along sitame itum kedamtang niphai kethom pen pini labangso niphai pho lapen kejutji lake niphai throksi an. Lalo lasi labangso sai angdeng abangke itum aningkanvang ason thakthak si itum lapusonsi sai angdeng ke klembom dambom vangbomlo. Lasi labangso niphai kethom arni labangke itum aphan kurusar Lokhon Tingsek nangthanpon aron mate isi arong isi arong lo pute rong asar dovekji. Lasi rong asar aphan kacheparju mate kuru cheparju jo lapuson lo. Lapen labangso pini niphai phli abangke labangke itum labangso ningkan esekpi pen labangso honjeng kangthir do mate solo tungke sumlek pulo, lapen labangso sumlek lapen honjeng kangthir kachelak lalo. Lapen pini abangke itum aphan Lokhimon aphan kiro karcho. Lasi pini ke itum majok khai suri le bang pusitame itum lapuson monit aphan lapuson kiro karchoji lapuson sai angdeng abangke avelo. Ekmatro methang akhai punon kaprek kaprek akhai bibhinno jati le bang sitame hatum abangke pu ne itum kecho ason kejun ason do-an ason than itum piponpo pajirponpo la-an cholo. Sitame kiro karchoji abangke itum ke monit aphan abangke kalilo, arnam aphanlo pini abangke. Lalo labangso pini labangso Lokhimon karcho labangso ahirjume kadokave Karbi Anglong atok ano along tame labangso ahirjume pedoponlonang. Lasi Lokhon Tingsek itum aphan thanlo pirthe along achethe kevang, achethe kedo lapen achethe kepi an tame chepahemphu ke lake Lokhimon. Lasi Lokhimon abangke itum mek pen theklongle, mek la Lokhimon ke lake nirakar. Lalo lasi Lokhimon aphansi sonsuri ajakong tame Lokhimon alongsi dopetlo pusi itum aphan kuru thanlo. Shiv, Durga, Brahma, Saraswati lapen pirthe murti murjong dan di kadokave sonsuri pirthe along ko-an ma 33 koti ajakong tame Lokhimon, Lokhimon henlo arnam ke. Mane Lokhimon aphan amen ta ranon hala sonsuri 33 koti anta dev devta an tame aning sam-etpo pusi itum aphan kuru thanpolo. Lasi laso ateng pusi itum non pini arni an tame ingdeng 66 pini labangso dak Diphu Inglong si tame katalon pulo sai angdeng abangke. Lasi Ingraji ningkan 1959 labangso Thangthang niphai pho akero nangkarcho pen pini arni an ke ingdeng 66 nangchok arni lo. Lalo. Lasi pini Kedamtang Thangthang niphai pho arni Bokajan Sub Division keparlopon lakha 22 Surpathar MAC constituency keparlopon Balipathar Sangti Hidi number adarso Borjan Bey arong along sitame ningkan esek buche me thak meji aphan sitame than rongker karklidun. Bey arong along rongker karklipon athan labangke Turtun Langso athan, Deopani athan, Nahor Langso athan, Namargiri athan, Dhansiri athan arnam aphansi thokjirponlo. Lasonsi than rongker karklipon along sitame kurusar atum pen kepachinipon atengke rong rup along jasemet pen ke number adarso ahavar along ningkan esek ningkan arjon choklem me chodam meji lapen ke chobuche meji chothak meji aphansi rongker karkliponlo. Laso along vumut vokant lapen langthe langpon ta mesen pusi kurusar atum pen pachinipon. Number adarso mate rong kethe along ningkan esek than rongker si pini arni ke karklilo. Nelitum sakori kedo atum si ong lasi pini bondho kelong mane rongker abondho arni si karklilo. Nelitum rong thom number adarso mane rong kethe angkang, Bey arong, Ronghang arong, lapen Timung arong an chelangsi pini bangso athan rongker arkli-iklo. Pen ke nelitum kepon ke mate Hodaki Sarpo lapen Deopani, Ma Bhagawati athan lapen Dhansiri, Hima athan lapen Nohorjan lapen nelitum chosokvek Turtung Langso. Lason pho athan si nelitum chepame ponlo. Chepame pon ke nelitum amut akan mate nelitum pining ke pangdai heklo, vokak si enchot, lasi vokak ta par-e thailo, parvi ave, lapen langthe langpong ta par-e thai. Lasi Nelitum kepatam ke kopilo, piningkanvang phak nelitum la rong ni rong thom seta mekar methur, poipum poihong, heme jangre kadokave aphan nangkeraiji aphansi nelitum chepatamlo, pen ke pini se karkli ke mesen. Lasi ining aronglo, nelitum kadokave ta piningkanvang phak piningkanvang chor seta, mane ningkan isi angbong ta nelitum choklem thekpo, chodam thekpo, kedo arong, kethak arong. Ajat asai keklem kelam along semi sorlo atum ta non abangke paphrangdun bom tanglo. Beha bepar pen chenglok kaprek prek along semi sorlo atum tim paphrangdun bomlo. Lapusonsi adam asar birthday party lapen kaprek kaprek asai thedung thedung along semi kiru kethaidunji aphan pusi kedamtang Thangthang niphai pho arni Manja Hidim Terang arong along bang 16 nimarli atum chingrum pensi Sengme Ruthai Catering Group pusi chesengpon, chetonsar pen Rohila Beypi aphansi maiphi lapen ke Sangmirso Tissopi aphansi konchonbangpi ingvai ponlo lapen bang 14 atum aphan abangke members arpusi chepek ponlo. Mane hem jongsi adam asar mate kechepani chepangdon mate birthday party pen chenglok rat aphan kiru kethai aphan jongsi kenangsot le putangte, nithom niphi aphrang pen jongsi nangpachini koi dole putangte, Ruthai Catering Group pen lapen semi labangso ador jumhek pen cherap chetudunji pusi konchonbangpi pen pachini pon. Karbi Anglong adang an ke nanghok le nanghang seta birthday punon party kethe kethe biya baru along pusitame nanglitum akenangji pulote nelitum aphan contact lo tangte nelitum labangso a group pen vangsi nelitum Sengme Ruthai a group pen ruthai ponpo. Tani ni to. Nini nithom aphrang pen pulo tangte chokji. Avarsai nelitum along ave, nelitum la ru kethai lapen nelitum sapha tekang etji. Ting la nelitum a capacity aling lo, a birthday jongsi the-o-e pulote nelitum la-an demand aren lo dakpo. Lapen biya sitame lalo, bang 500 pulote nelitum la bang 1000 pulote la, lasonsi nelitum langponpo. Bangso kiruthaiji aphan jongsi kenangsot do, mate chiniji aphan kenangsot dole pangte, Ruthai Catering Group atum aphan kehumri ik nangji labangke 9101466726 lapen 936641730 along humri iklote nanglitum klardak pen pachini ik longpo. Contact number neli president a contact number ke lahenlo, 9101466726. 9101466726, lake neli president a number lo. Nangli men ke? Neli men ke Rohila Beypi. Ladak Hidim Teron Manja. Anke secretary abangke? Sangmirso Tissopi, ladak Hidim Teron Manja. Rong along ason ason avura krem pen kechepajok ponji lapensi rong isi rup isi sai choklem along semi choklem me chodam meji aphan lapen ke rong isi arat atum pen semi kesung keboi avepin pen ningkan esek ningkan arjon pen dome thak meji aphan pensi kedamtang Thangthang niphai pho arni semi lakha 11 Langpher MAC constituency parlo pon Barika Teron arong along Jilangso ahavar along semi ningkan esek pen than rongker kardi pon. Labangso rongker kardi pon along pen semi Inglongpho Ruri lapen kaprek kaprek athan span semi thokjir ponlo lapen vumut bokan ta mesen pusi kurusar atum pen pachini pon. Nelitum penang ningkan 2024 aningkan penang ke nelitum mesen, bi ta nelitum jonthom en, Inglongpho ta mesen, lapen Inglongkiri ta mesen, lapen hala Ruri ta mesen, vumut bokan ta mesen senangsi. Lasi nelitum kadokave ladak ke nelitum rong ke don 33 do, don 33 pen nelitum la chirin ti arlo lapen nelitum ke kadokave pin bang ning arongpik. Labangso than rongker kardi mesen pen pachun pon thekji aphan Bukla Municipal Board a Chairman Hemsing Teron lapen ke EM Madhuram Lekthe atum pen semi kecherap pachetudun thek apot Barika Teron arong arat atum pen kachoro pajir pon. EM lo, alangli Madhuram Lekthe sir sitame methang homosti an kachinghon pen arong tin aphan semi la rongker kardi pen kepanong pon masapso kepajir pon semi nelitum aphan ta nangpi ponlo. Lapen ke ako puthot alangli pining kason athaksi ning keme pen la BMBA chairman sir Hemsing Teron semi nangpajir dunlo. Lasi Labangso rongker karkli pon adim along kurusar atum kedo adim Hamren lapen ke kejun lang avarsai kedet ajoksi rat atum pen penang sun pon nangkoklo. Lasi prapjin pen labangso avarsai kipi ponji aphansi Barikha Teron arong arat atum pen EM Madhuram Lekthe aphan choningri pon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Kejun alang ta nelitum nonputa kemesen ave. nelitum pini Rongker chorkli pulo tangte komane aphan hajira chupisi lang kepasok lapen ke pini riso la risomar atum pusitame alanglitum hajira along ningkan pulo tangte lang keparphang nang abang ke dukpikpik, lasi la kejun alang pusitame ring alang piponji aphansi alanglitum aphan nelitum dak Barika Teron arong arat hoi pen chiningri ponlo. Kecho kejun pusitame nelitum kethe kebi pusitame kadokave ta chetang sarlo. Kecho kejun ta mesenlo. Mesenlo. Alang hudi Muthiram Lekthe asar akehai ta nangrapdun pusi neli karjulo. Lasi alangli nangrapdunlo, nelitum choro-ik parlo. Choro-ik. Nelitum neli neng kangsamlo. Kangsam. Lasi la-an sose nangrapdunji aphan nelitum ba choningri thulo. Mane nelitum kechorkli chopiji adim ta siksak dak mati. Ahem ta ave, jat ta ave, ne kecho kejun adim ta ave, me ave, lang ave, dikdar, kecho kejun ta lahenlo kasiksak-ik ke lang abang nelitum kosto o lapen tovar ta kosto o. Lasi nelitum aphan lang tovar abang klarji aphan nangbor-idun te sar aphan choro. Lakha 17 Dhansiri MAC constituency keparlopon Dillai pen kachekoi not Upper Dikrong along SGB Kathar Ingti arong along ningkan esek pen rong rup chokle me chodam meji lamki lamphong pen chepajokponji aphan pensi than Rongker kardi ponlo. Labangso than Rongker kardi pon along pusitame vumut vukan ta mesen pusi kurusar atum pen pachini pon. Lapen ke labangso than Rongker kardi pon along pen sitame Dikrong ke KCA atum ta cherap chetudun ta pachini ponthu. Aningkanvang sitame Rongker kechorkli ponver ahem adovan along nangkimpi ponvek tha pusi Dhansiri local MAC Tilotoma Hasnu aphan kachiningri pon. Hidipi pen Sarpinpo Lisu, Karbi Longri Abirta. Te la pini nelitum than charli ke Hemphu Hemthe ba Ronglong lapen ke Ronglong pen bate Dorbar, Dorbar pen Tiki Anglong, lapen ke nelitum than Dikrong, de, Dikrong lapen ke Dillai, lapen ke Diphu, nelitum kene sakori keklem do aphan. De, la-an lapen ke la ahirme hangpilo nelitum de. Lapen ke la-an ta mesenlo, langhe langye ta mesenlo, lasi la-an abang ke neta vumut vukan mesenlo, lasi nangtum akhirbad. Arni kethe ding jongsi inghon jinso do pulote, lake kurvangthu, sitame nelitum ta ini choningri ke dobom le arni ongko penta, sitame havar along lam le langdam pusi nelitum abang ke ahokpet abang ke, nelitum MAC abang ke, bang akhai pina atim apine kanghon nanglele chot lang non amat ke. Lasi mo bang aning rukut pulote nangpidet tahai. Lasi non amat ke nelitum abang ke nangpi asonte labang ke chokhalo, kadokave kurusar atum anta angri sita. Lasi neli ahin pen ke la. Aningkanvang ason thakthak si kedamtang Thangthang niphai 5 arni sitame Diphu rongsopi keparlopon Ward number 10 Longkam Timung Taralangso along sitame than thili Rongker arklidun. Labangso than thili Rongker karlidun along sitame Hemphu ase along Sarbe Bey, Inglongkiri ase Ramsing Milik, Diphu than ase Chandra Sing Teron, Murti ase Sing Teron, Deopani ase Monsing Hanse, lapen ke Asanchu ase Babu Teron atum ase labangso than thili ase arkli ponlo. Longkam Timung arong than thili karkli pon vumut vukan ta mesen pusi pachini pon. Aningkanvang ason thakthak si penang le thot sitame Longkam Timung arong along than thili karkli pon along sitame rong amekar asar alar saphi sarphu kipi kethe atum pen chenglok ongdung armu chetongdun pensi ingsamjin pen labangso than Rongker karkli pon pachun pon. Bata nangdeng, bo nangdeng. Bata kedo bo. Pini abirta abang ke la-an pensi kepangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.